Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Anadolu'nun pek çok yerinde geleneksel olarak uygulanan güzel bir tarifimiz var, akıtma. Ama önce malzemeleri öğrenelim. 3 adet yumurta, 2,5 su bardağı süt, 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı karbonat ve 1 tatlı kaşığı tuz. Kızartmak için sıvı yağ. Evet, akıtmayı yapmak için öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz. 3 adet yumurtamız var demiştik. Evet. Üzerine bir miktar tuz ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Bu kadar çırpmak yeterli. Şimdi sütü ilave ediyoruz, soğuk sütü. Azar azar ekleyerek bunu katıyoruz ve karbonat. Yine tam ölçü olarak hamurumuzu hazırladık. Ölçümüz poza kıvamında. Şöyle bir 5-10 dakika bekletelim. Artık ocağın yanına gidelim. Yağladığımız teflon tavayı ateşe yerleştiriyoruz. Akıtma hamurundan şöyle bırakıyoruz ve hemen tavaya yayılacak şekilde önlü arkalı hareket ettiriyoruz. Ve orta ateşte bir yüzü kızarınca diğer yüzünü çeviriyoruz. Bir yüzünün piştiğini kabarcıklardan anlıyoruz. Şimdi diğer yüzünü çeviriyoruz. Aynı şekilde kızardıktan sonra artık tavadan alabiliriz. Bakalım diğer yüzü de kızarmış mı? Kızarmış. Artık tabağa aktarabiliriz. Aynı şekilde hamur bitene kadar akıtmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Artık son akıtmamızı da dökelim. Bu ölçüyle 10 kadar akıtma çıkıyor. Çabuk hareketlerle. Evet, son akıtmamız bakalım pişmiş mi arkası. Biraz daha pişse iyi olur. Şöyle diğerleri üzerine bırakalım. Arasına ne arzu edersek peynir, reçel, kavurma, dürüm yapıp çok güzel bir şekilde ikram edebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümünde yüzlerce yıldır Anadolu'da uygulanan güzel bir tarif paylaştık, akıtma. Biliyorum en kısa sürede deneyeceksiniz ve bizleri hatırlayacaksınız. Şimdiden afiyet olsun.